when Swami Veda was giving a lecture, we hooked him up to a machine that measures muscle tension. Now he used to always say, come up to me while I'm lecturing, just lift my arm, it will be perfectly relaxed. Nobody ever did this. It's kind of rude. So we hooked him up to a machine instead. So he's giving a lecture and writing on the board. And one of our faculty members, who's a physician, was watching the machine. And he started laughing. So finally Swamiji said, what's so funny? And my friend the doctor said, well, Swamiji, this is not possible. There's not enough tension in your muscles for you to stand up. These are the readings we get from a corpse. That is Shavasana. The perfection of Shavasana isn't about lying on the floor. It's that you keep your body that relaxed all the time. Because prana, this is one of the secrets of asana practice, prana does not flow where there is muscle tension. If you're holding a posture with effort, there's no prana. Prana only flows when relaxation is perfect. It's a different way of thinking about postures than modern yoga. This is what Patanjali is talking about. And the second word in this sutra means merging your mind with the infinite. Basically it means going into meditation. So that's what Patanjali has to say about the practice of asana. Then we come to pranayama. Most people call this control of breathing. But it's actually, this word ayama does mean control. But it also means expansion. And that's the most important part of pranayama, is the expansion of prana. All these exercises that we do where we're doing all sorts of things with our nose, what we call pranayama, are actually preparatory exercises. The deeper practices of pranayama are all done in shavasana. You learn to relax completely so that the prana can flow. And then you learn to use your mind to direct that flow. And to increase the total prana in your system. So in that process of working with your breath, you reach a point sometimes in your meditation where the breath becomes very subtle. And you can't really tell whether you're breathing or not. Patanjali calls this the sukshma pranayama, subtle pranayama. And when your breath becomes that subtle,
natural tendency to turn inwards. จิตนะครับก็จะแบบว่าเป็นความสนใจออกจากโลกภายนอกเข้าสู่ตัวเอง That is called pratyahara. แล้วก็จะไปที่จุดนี้ครับต่อไปนะครับที่เรียกว่าปรัชญาครับ The mind turns inwards. จิตส่งเข้าภายใน You lose the activity of the senses. ประสาทสัมผัสทั้งหมดเนี่ยจะให้เรารู้สิ่งที่เกิดขึ้น Somebody could fire a gun beside your head. You would not hear it and you would not feel it. ตอนยิงปืนใกล้ๆที่เราจะได้ยินเสียง That's how complete it is when the mind pulls the plug on the senses. ประสาทสัมผัสด้วยทางสิ่งที่ And then you come to the inner part of yoga. ไปไม่ได้เป็นโยคะเรื่องเกี่ยวกับภายในจิตของเราเอง Dharana, concentration. สารนาคือการรวมจิตที่เป็น Bringing your mind to a single point. จิตที่เป็น Dhyana, staying on that single point without distraction. ถ้าหากไปใดนะก็คือว่าอยู่ที่จุดที่ลงเป็นอย่างนั้นแล้วลากต่อเนื่องไป And finally, samadhi, going through that point ก็ผ่านที่จุดหนึ่งไปเข้าสู่สภาวะสมาธิ into something higher. The problem with samadhi is you can't describe it. เป็นเรื่องของสมาธิที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ The great yogi Ramakrishna used to try to describe samadhi to his disciples. ก็มีเวทีที่ยิ่งใหญ่เป็นสมาธิชนะ He would start to talk about what he was thinking and feeling as his meditation was going deeper and deeper. อยากจะพูดที่ประสบการณ์สมาธิให้ And the more he talked, the more he started to go into samadhi. ที่พูดเนี่ยก็อยู่ในตัวเองก็เข้าสู่สมาธิ And at a certain point, he would go inside and he would just faint and fall to the floor. จุดนี้ก็เงียบแล้วก็ So the disciples would pick him up again and he'd try to explain. And again he'd go into samadhi and again he'd fall. So finally all he could do was cry. ในที่สุดก็คือร้องไห้ครับไม่รู้จะอธิบาย He said, I'm sorry, there are no words. I can't. ไม่มีคำพูดที่จะอธิบายสภาวะนี้ได้ So, I hope you all reach the point where you can't. เราหวังว่าถึงเราจะไป And come to that deepest state of meditation. So this is the shape of the 8 limbs of yoga. And it has a lot of really important things to say about how to live your life. มีเรื่องสำคัญที่จะบอกนะครับว่าเราควรจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร The most important thing it has to say is, be awake, คือ be mindful, be aware. ผลิตรู้นะครับจนมีสติอยู่ตลอดเวลา Keep your awareness with you wherever you go. ว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรก็ตามที่เราสติไปกัน People used to ask Buddha, are you God? มีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นพระเจ้าหรือเปล่า He would say, no, I'm simply awake. เขาบอกว่าไม่เราเป็นเพียงแค่ผู้ตื่นรู้เท่านั้น Jesus used to say to his disciples, the kingdom of God is all around you, you don't see it. Wake up! ท่านพระเจ้าเจ้าเป็นคนพูดภาษาภาษาว่าอาณาจักรสวรรค์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้วเป็นขึ้นมา Be mindful, be aware. มีสติใน Be patient. คน It takes some time to go all the way to enlightenment. การเป็นไลท์เทนเมนต์เนี่ยเวลายาวนาน The time that Buddha decided to become enlightened to the time when he achieved enlightenment, 500 incarnations. พระเจ้าเนี่ยจุดที่ท่านตั้งจิตที่อยากจะเข้าถึงมาเข้ามาอยู่ใน500 ชาติ So you have time. Most of us are in this middle group. We're partway along the path anyway. ว่าเราส่วนใหญ่เราอยู่ในเรียนการ So enlightenment is just around the next corner. แค่อีกครึ่งเดียวที่มาถึงที่ Be patient. เรามีความ Be compassionate. ความเมตตาสงสาร Be a friend. เป็นภรรยาที่ดี Be a kalyanamitta. Simple things. นี่เป็นเรื่องที่ง่าย Not always easy, ไม่ได้ง่ายในแง่ของการ but you know which way to go. เราน่าจะรู้แล้วนะครับทางที่เราจะเดินไป
take the path of samadhi. So I think that's a pretty good place to end for now. We have a few minutes left if anybody has a question. Yeah, good question. At the beginning of this lecture, you mentioned that that yoga is religion neutral, and that means that it's not really doesn't have anything to do with particular with Buddhism or Christianity or Islam or something else. So the question is, how about this reincarnation thing that is very, very particular to Buddhism? How about like if I am not particularly living this, like how can I can you somehow adjust these Yes. teachings to the person that is not particularly religious? So the question is, if yoga is not about religion, what about the doctrine of reincarnation? คุณคนนี้นะครับก็คือว่าตอนนี้อาจารย์ว่าโยคะไม่ใช่เรื่องของศาสนาแล้วทำไมถึงพูดเรื่องกับชาติเกิดซึ่งเป็นเรื่องของศาสนาพุทธ If you read the second chapter of Buddha's Yoga Sutras, he deals with this in some detail. ถ้าเราอ่านบทที่2ของพระจริยภาสูตรเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องของการกับชาติเกิดเนี่ย He talks about how the impressions form on our mind. ซึ่งพูดถึงว่าไอ้ประสบการณ์ที่เป็นความทรงจำที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา That become the emotional momentum that is there at every moment, pushing us to act in a certain way. ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มาจากอารมณ์และการกระทำที่เราทำในชีวิตประจำวันที่มันลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา And I think it's possible to separate the operation of the theory of karma a little bit from the notion of reincarnation. ท่านอยากจะบอกว่าให้เราแยกนิดนึงครับเรื่องของการกับชาติมันเป็นสองส่วน Because the system works just as effectively if you think of it in a psychological sense, rather than thinking of it in the sense of life after life. แต่ว่าเราจะมองเรื่องของการในแง่ของจิตวิทยาล้วนๆนะครับแต่ที่เป็นมองว่าแบบเรื่องเป็นชาติคือชาติ In my own experience, a careful examination of the operation of karma in my own life จากประสบการณ์ของอาจารย์เองในการเฝ้าสังเกตเรื่องของคนในชีวิต has convinced me that reincarnation is really the only logical way to think about this. ทำให้ท่านแบบว่าเห็นว่าเรื่องของการกับชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากเลยแต่เราจะพูดถึงเรื่องของการ But arriving at that conclusion is not necessary. การที่เราจะข้อสรุปของจริงๆไม่ใช่เรื่องง่าย Because it works the same way in a moment-to-moment way in the operation of the mind and emotions. มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของทุกขณะจิตที่เราทำเรื่องของอารมณ์เรื่องของ So take a look at that second chapter, think about it, and when I come back, let me know what you think. เราบอกว่าให้เราที่เราไปอ่านดูนะครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าได้จะมาคุย Any other questions? คำถามมีไหมครับ You have sat through a long afternoon. You've been a very kind and attentive